Уӕ изӕр хорз. Сымах кӕсут программӕмӕ комӕй-коммӕ. Комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ уын радзурӕм Ирыстоны хъӕуты уавӕрыл. Куыд цӕрынц, цӕмӕй цӕрынц, цы сӕ тыхсын кӕны. Уӕвгӕ канд лыггӕнинаг хъуыддӕгтыл нӕ фӕдзурӕм, фӕлӕ ма хъӕуты ӕхсызгон хабӕрттыл дӕр. Кӕмӕндӕр хорз цаутӕ фылдӕр вӕййынц, кӕмӕндӕр та тыхстдзинӕдтӕ. Цард иухуызон нӕу ӕмӕ йыл чи куыд архайы, уый нӕ программӕйы ӕвдисӕм. Ацы хъӕуӕй кӕддӕр аразгӕ уыди ӕнӕхъӕн комы ӕдасдзинад. Хъӕу цы тъӕпӕны ис, уый афтӕ дӕр уый афтӕ даргъ у, ӕмӕ цӕрӕнбынаты номы равзӕрд сбастой уыцы фӕзы дӕргъимӕ. Уӕд абон не ргом аздахдзыстӕм Дӕргъӕвсмӕ. Хӕххон хъӕуы цы хабӕрттӕ ис ӕмӕ дзы адӕм куыд цӕрынц, ууыл та ӕрдзурдзыстӕм бынӕттон администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕттиаты Владимиримӕ. Владимир, дӕ изӕр хорз. Изӕр хорз, Людмила. Стӕй дӕ бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Иумӕйагӕй Ирыстоны адӕм се ппӕты дӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд. Афӕдзӕй-афӕдзмӕ сыл рӕсугъд мамондимӕ цӕуӕд. Зӕгъ-ма, Владимир, Дӕргъӕвсы лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыримӕ табуйӕ хицӕн куыд фӕкувынц ӕмӕ куыд саразынц бӕрӕгбӕттӕ? Раздӕрау иу хъӕугуывд скӕнынц ӕви хицӕн хӕдзӕрттӕ кӕрӕдзи фӕхонынц? Уастырджийы кувӕндонӕн къуырисӕр Дӕргъӕвсгомы дзы ис дзуары бынат, дзуары бынмӕ фӕцӕуынц хуыцаубоны галыргӕвдӕн, къуырисӕры та Уастырджийы кувӕн донмӕ ссӕуынц ӕмӕ уым фӕкувынц. Ома нӕ рагфыдӕлтӕ куыд кодтой, раджы дӕр Дӕргъӕвсы уыцы гъдау баззади. Ӕртӕккӕ дӕр ӕй афтӕ кӕнынц. Хорз хъуыддаг, ӕхсызгон хабар. Уӕд иннӕ фарста та нӕ, афтӕ зӕгъынц, цыма хъӕуы ном баст у, иутӕй зӕгъынц, дуаргӕсимӕ. Иннӕтӕ зӕгъынц, цыма, дам, даргъ фӕздзыг кӕй уыди, мӕнӕ цы тъӕпӕн мӕ кӕй ис, цы тъӕпӕны кой кӕнӕм, е уый. Хистӕртӕ куыд зӕгъынц, уӕддӕр, дам, цӕмӕ баст у Дӕргъӕвсӕн йӕ ном. Сереж хистӕртӕй куыд фехъуыстон, афтӕмӕй Дӕргъӕвсгом ис хӕхты астӕу. Йӕ бынат та у даргъ фӕз. Ӕмӕ мӕнӕн хистӕртӕй куыд фехъуыстон, уымӕ гӕсгӕ у йӕ уыцы фӕзимӕ баст. Уымӕ даргъ фӕз йӕ ном уымӕй раздиссаг. Афтӕ хъуыстон мӕ хистӕртӕй. Дуаргӕс та уый та ахуыргӕндты хъуыды у? Ну, гъерӕй куыд зӕгъон, фӕлӕ ӕз цы фехъуыстон, уый зӕгъын, ома мӕнӕ даргъ фӕз ӕмӕ дзы дӕргъӕвс рауади, зӕгъгӕ. Хорз, бамбӕрстам, уыдуал историйы хабӕрттӕ ныууагътам, цыбырӕй сӕм ӕркастыстӕм. Зӕгъ-ма, Владимир, нӕ фарста вӕййы фыццагдӕр, цалынмӕ сӕрмагонд ныхасмӕ рахизӕм, уымӕй размӕ. Дӕргъӕвсы адӕмӕн пайдайы, адӕмы пайдайӕн цы рцыди, ахӕм хъуыддӕгтӕй цы уыди дӕ бон цы ранымайын у фӕстаг азты, фӕстаг рӕстӕг? Йе фӕстаг азты Дӕргъӕвсгоммӕ нӕ фыдӕлтӕ кӕуыл цыдысты, къӕхты сӕрыл Хъобангомыл, иуылты фӕндаг къӕртгонд ӕрцыдис. Фыццаг дзы нӕ фыдӕлтӕ цыдысты галуӕрдӕтты, бӕхуӕрдӕттыл, хуыдтой фӕндаг зилӕнтӕ. Ӕмӕ зындӕр фӕндаг нӕ уыдис, фӕлӕ мӕнӕ иу фондз-ӕхсӕз азы размӕ фӕндаг къӕртгонд ӕрцыдис ӕмӕ йыл ӕртӕккӕ машинӕтӕ цӕуынц. Уагъд нӕм ӕрцыдис газ, фӕлӕ газӕн йӕ хабар афтӕ рауадис, ӕмӕ Дӕргъӕвсы Дӕргъӕвсгомы хъӕу администраци ис фондз хъӕуы. Уыдон сты Джимара, Ламардон, Хъахъхъӕдур, Фӕзыхъӕумӕ Дӕргъӕвс. Иргаз Дӕргъӕвсмӕ бахӕццӕ ис, фӕлӕ иннӕ цыппар хъӕумӕ, хъыгагӕн, абон дӕр нӕма бахӕццӕ ис уыдзӕн. Науи газыл тӕккӕ лӕмбынӕгдӕр ӕрныхас кӕндзыстӕм, нӕ, уӕд ма афтӕ цал адӕймаджы цӕры ныртӕккӕ уыцы хъӕуты? Уыцы хъӕуты ӕртӕккӕ ис хӕдзӕртты 130 хӕдзары. Ӕппӕт фондз хъӕу дӕр иумӕ? Фондз хъӕу дӕр иумӕ ис 130 хӕдзары. Ӕппӕты фылдӕр дзы цӕрынц Дӕргъӕвсы, ӕвӕццӕгӕн. Дӕргъӕвсы. Дӕргъӕвсӕн йӕхи Дӕргъӕвсӕн йӕхи хуылфы ис 15 ӕмӕ 30 хӕдзары. Хорз, Владимир, нӕ цӕстуынгӕ ӕрмӕгмӕ бакӕсыны размӕ ма нӕ телевизормӕ кӕсджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн, кусынӕн комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ йӕм уӕ бон у ӕрбадзурон цавӕрдӕр фарстатӕ уӕм кӕд ис, Дӕргъӕвсмӕ чи хауы, йе та Дӕргъӕвсы администрацимӕ цы хъӕутӕ хауынц, уыдоны фӕдыл уӕ кӕд исты базонын фӕнды, цавӕрдӕр фарст раттын, уӕд та бафси уӕ бон у ӕрбадзурын сӕ телефоны номыртӕ уынут уӕ экрантыл уырдӕм. Ныртӕккӕ бакӕсдзыстӕм мах нӕ фыццаг ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ рахиздзыстӕм ныхасмӕ сӕрмагондӕй. Табуафси кӕсӕм. Мӕнӕ фӕндӕгтӕ кругом сӕумӕртӕ фиййагдоныл, Хъӕрмӕдоныл, фӕлӕ мӕнӕ хӕстӕгдӕр нӕ куы скӕниккой къахсӕр фӕндаг, ницы фӕндаг, фӕлӕ хорз нӕу, зилинаг фӕндаг у. Бырӕттӕ кӕдӕм калӕм, ахӕм бынат нӕм нӕй. Нӕй нӕм машинӕ. Йе машинӕ куы уаид, афтӕ сӕ чи мбырд кӕны хотя бы къуыри иу хатт, уӕд сӕ уырдӕм ласиккам. Германӕн нӕ фаг кӕнын у алыгъуызон секцитӕ, нӕхи кӕм аиргъӕфсӕм, ахӕмтӕ. Мусор машинӕ дӕр иу хатт фӕзыны, иу хатт ӕз ам федтон дӕр никуыма федтон. Уый дӕр нӕм уыди, иу мӕй нӕм фӕцыди, къуыри иу хатт. Мӕ нал, нал зыны Ходермӕ. Иу дыууӕ мӕй фӕсти нӕй. Мӕнӕн ам нӕ фаг кӕны ирон кафджыты кружок. И уый нӕ цыбыр ӕрфарст нӕ фыццаг ӕрмӕг уал райдыдтам адӕмы стыхсын кӕны уыцы фарстытӕй. Бафарстам Фӕзыхъӕуы, Ламардоны ӕмӕ Дӕргъӕвсы хъӕуты. Хъыгагӕн, нӕ сфӕлдыстадон къорд Хъахъхъӕдурмӕ ӕмӕ Джимарамӕ не схӕццӕ и, фӕлӕ иу цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уыдон дӕр бабӕрӕг кӕндзыстӕм, цыма уыдон та куыд цӕрынц. Фӕлӕ мӕмӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, ацы хъӕуты дӕр Джимарайы ӕмӕ Хъахъхъӕдуры уӕлдай ӕндӕрхуызон нӕ цӕрынц, нӕ уавӕртӕ уым дӕр афтӕ сты. Кӕмдӕр доны, газы фарстатӕ, уыдоныл дӕр тӕккӕ рдзурдзыстӕм уӕд афтӕ бӕстонӕй. Фӕлӕ райдайӕм сындӕггай, мӕнӕ нӕ цӕрджытӕ цы фарстыты кой кодтой, уыдоныл нӕ фӕндӕгты уавӕр фыццаджыдӕр. Фӕзыхъӕуккаг ламардойнаг уыди, загъта, зӕгъгӕ, дам, нын куы акъӕртт кӕниккой фӕндаг, уӕд хуыздӕр у, йе руимӕ хъуыддаг куыд цӕуы. Табуафси. Мӕ ныртӕккӕ цы фӕндаджы кой кодтон, къӕхтсӕрыл къӕртгонд ӕрцыди, зӕгъгӕ, уый уыцы фӕндаджы кой кӕнынц Дӕргъӕвсы цӕрджытӕ, Дӕргъӕвсгомы цӕрджытӕ. Адӕмӕн у удӕнцой уыцы фӕндаг. Иннӕ фӕндӕгтимӕ бӕргӕ у бирӕ хӕстӕгдӕр, ӕппӕты фыццаг. Дыккаджыдӕр ӕфцӕджы сӕрты хизын нӕ хъӕуы, фӕлӕ ӕмраст фӕндагыл Дзӕуджыхъӕумӕ ӕрхӕццӕ уыдзынӕ. Уыцы фӕндаг уӕрдӕбон куы загътон, акъӕртт кодтой 6 азы размӕ. Фӕлӕ хъыгагӕн абон дӕр мӕнӕ баланс кӕй хонынц, баланс ӕвӕрд нӕй. Мӕнӕ фарон сӕрды Ома, цӕмӕй дзы асфальт сӕвӕрой, уый тыххӕй? Асфальт нӕ, фӕлӕ фӕндаг кӕронмӕ арӕзт нӕма у. Йӕ фӕстаг суайӕн чи у, уый ӕгӕр тыхуырдыг у. Нырма уым хъӕуы бакусын. Машинӕтӕ йыл абон дӕр цӕуынц. Мӕ ныртӕ бон куыд загътон, фарон мӕнӕ донивылды заман къӕхтсӕр Хъобангесы раз хиды бын бахордта дон. Мёс хид арӕзтам. Ба курдиатимӕ бацыдтӕн Базраты Валентинмӕ, фӕкӕс нӕм, зӕгъгӕ, йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд. Ӕмӕ нын баххуыс кодта техникӕйӕ дӕр, материалӕй дӕр. Дӕргъӕвсы комы цӕрджытӕ сӕхӕдӕг дӕр, нӕхӕдӕг дӕр уым семӕ куыстам, уыцы сарӕзтам, уӕд нӕм журналисттӕй иу ӕрбацыд Рӕстдзинад газет кусӕг, уым фӕистам иу фӕсте газеты статьямӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав Солийы фыртӕн бабар кодта, цӕмӕй уыцы фӕндаг, дам, кӕд адӕмы хъӕуы, уӕд бацархайут, цӕмӕй ӕвӕрд ӕрцӕуа балансыл ӕмӕ йӕм зилын райдайой аразынӕй кӕронмӕ, цӕмӕй саразой уый тыххӕй. Уыцы фӕндаг арӕзт куы рцӕуид, уӕд Дӕргъӕвсгомы адӕмӕн стыр хорздзинад уаид. Владимир, ма ды та дӕхӕдӕг кӕцы фӕндагыл фӕцӕуыс? Хъобаны уылты ӕви Фыййагдоны уылты? Дӕргъӕвсмӕ куыд фӕцӕуыс? Дзӕуджыхъӕуӕй зӕгъӕм. Ну, алыхуызон куы Фыййагдоныл ӕрбацӕуы лӕг, куы, фӕлӕ фылдӕр Хъобаны уылты. Цыбырдӕр кӕй у? Цыбырдӕр фӕндаг. Стӕй хӕдтулӕгӕн дӕр ӕнцондӕр цӕуын у. Ныр Дӕргъӕвсгомы цӕрджытӕ иууылдӕр цӕуынц Хъобангомыл. Стӕй канд Дӕргъӕвсгомы цӕрджытӕ нӕ, фӕлӕ нӕм мӕнӕ цы уазджытӕ ӕрбацӕуынц. Уыдон дӕр мӕнӕ гыццыл автобустӕ кӕй хонынц. Мӕ размӕ хъӕумӕ фӕцӕйцыдтӕн ӕмӕ дӕлӕмӕ ӕрцӕуынмӕ, зӕгъын, адӕмимӕ ууылты ма цы тӕссаг фӕндаг у. Музӕ, дам, дзы цыдыстӕм, адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы хӕхты хъӕбысы фӕндаг акъырд кодтой. Туристтӕн уӕлдайдӕр, нӕ? Туристтӕн, ӕмӕ йын шофырӕн, ӕвӕццӕгӕн, курдиат фӕзӕгъынц, ауылты нал ассӕг, ӕмӕ уыдон дӕр сразы, фӕлӕ адӕмимӕ тӕссаг фӕндаг у. Иугӕр туристыл ӕрдзырдтам, уӕд нӕ, Владимир, куыд дӕм кӕсы, фӕстаг азтимӕ абаргӕйӕ, Дӕргъӕвсмӕ фылдӕр адӕм цӕуын райдыдта бӕлццӕттӕй? Бирӕ адӕм дзы цӕуы, уӕлдайдӕр та мӕнӕ сабат хуыцаубон бон уӕхӕдӕг ӕй зонут, Дӕргъӕвсгом ис Мертвый городок кӕй хонынц, махмӕ уӕлмӕрдтӕ хонынц. Еуырдӕм тынг бирӕ адӕм цӕуынц Маладжимарайы, Мидограбинские водопады, еуырдӕм дӕр тынг бирӕ адӕм цӕуы. Канд нӕ республикӕйы нӕ, фӕлӕ сыхаг республикӕтӕй дӕр цӕуынц, стӕй афтӕ вӕййы ӕмӕ фӕсарӕнтӕй дӕр дзы бацӕуынц. Ома зынгӕ фӕфылдӕр сӕ нымӕц. Ердзы Дӕргъӕвсы зӕппӕдзтӕ кӕм сты, нӕ, уырдӕм бацӕуыны тыххӕй фӕбады адӕймаг ӕмӕ адӕмӕн билеттӕ фӕдӕтты. Алы бон дӕр вӕййы уым ӕви ӕрмӕстдӕр фӕлладуадзӕн бонты? Ӕнӕуи бонты дӕр цӕуынц, фӕлӕ ӕз фылдӕр кӕй цы бон цӕуынц, ӕз ӕртӕккӕ уый тыххӕй загътон. Ӕнӕуи алы бон дӕр вӕййынц, къуырийы бонты дзы кӕцы бон нӕ вӕййы, иу ахӕм дзы нӕй. Мах уым куы уыдыстӕм, не сфӕлдыстадон къорд, уӕд сӕ уырдӕм бацӕуын бафӕндыди, науӕй бафӕрсӕм, зӕгъгӕ, адӕймаджы куыд цӕуынц туристтӕ, бирӕ вӕййынц, нӕ вӕййынц, фӕлӕ уым нӕ разынди. Ӕмӕ дӕ уый тыххӕй фӕрсын, уый цӕимӕ баст у? Ӕппынӕдзухдӕр дзы фӕбады, фӕкусы ӕви ӕрмӕстдӕр цавӕрдӕр бӕлвырд бонты? Алы бон дӕр дзы кусынц, къуырисӕр бон сын у улӕфты бон, иннӕ бонты алы бон дӕр кусынц. Ӕрдӕбонӕй загътон, Дӕргъӕвсгом гыццыл хъӕу у ӕмӕ дзы зиан ӕрцыдис ӕмӕ верхом чи кусы, уыдон та уым архайджытӕ уыдысты мӕ Дӕргъӕвсы, стӕй иннӕ хъӕуты дӕр нӕ, канд бынӕттон цӕрджытӕ нӕ цӕрынц, ома дзыппыныдзухдӕр чи вӕййы сӕрдӕй-зымӕгӕй, фӕлӕ рӕстӕгмӕйы цӕрджытӕ, ома дачниктӕ кӕй хонынц, уыдон нӕ. Уыдонимӕ дӕр аныхас кодтам, кӕйдӕрты дзы афарстам, цавӕр зындзинӕдтӕ Дӕргъӕвсы, цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ма аивын сфӕндид, зӕгъгӕ. Ӕмӕ загътой, зымӕг, дам, дзы бирӕ мит куы руары, уӕд тынг зын вӕййы ссӕуын фӕндӕгтыл. Ӕмӕ хатт къуылымпыдзинӕдтӕ баййафынц дуканимӕ дӕр уый фаг продукттӕ не сласынц, ома фӕндаг дзы нӕ вӕййы ӕхгӕд ӕрцӕуы ӕмӕ уый тыххӕй хосты хъуыддагӕй дӕр стыхсынц, стӕй, зӕгъы, тагъд ӕххуысы машинӕ дӕр йӕ бон уымӕ ма ссӕуа, афойнадыл ма ӕрбацӕуа, зӕгъгӕ. Ердзы истко ахӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрцыди ӕмӕ фӕндаг ӕхгӕд кӕй ӕрцыди бирӕ миты тыххӕй, уый тыххӕй тагъд ӕххуысы машинӕ афойнадыл не ссыди ӕмӕ кӕмӕндӕр йӕ уавӕр февзӕрди. Февзӕрдӕр ахӕм цау ды хъуыды кӕныс? Ахӕм цау дзы нӕ хъуыды кӕнын. Ну, зымӕг алы ран дӕр зымӕг у, зымӕг йӕхи домӕнтӕ кӕны. Мит куы рауародӕй цалынмӕ ныххафой, уӕдмӕ дзы уже зын цӕуӕн у. Ма цас рӕстӕг ацӕуы ууыл, цӕмӕй дзы митӕй асыгъдӕг кӕной фӕндӕгтӕ? Хер Дӕргъӕвсгомы фӕндӕгтӕ хауынц ООО «Нива», зӕгъгӕ, хины сӕ компанийы сӕргълӕууӕг Гагиев Эльбрус. Фӕндӕгтӕм зилынц. Ну, хуыздӕр куы уаиккой, уӕд ноджы хуыздӕр уаид, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, уыдон дӕр уымӕ гӕсгӕ сӕм зилынц. Хердзы мӕнӕ фӕндаг нӕм иуырдыгӕй дӕр нӕ зӕгъ, ӕз афтӕ нӕ хъуыды кӕнын. Мӕнӕ мит бирӕ рауарди, зӕгъ, уӕд чи зоны, бон, дыккаг бон уже фӕндаг вӕййы. Нӕ тагъд ӕххуысады машинӕтӕ у, мӕнӕ уырыссагау уый зӕгъон, вездеход, зӕгъгӕ, Нива. Уый мит нӕ бауромы. Фӕлӕ зымӕг уӕддӕр йӕхи кӕнон кӕны, ныхас дӕр дзы нӕй. Фӕндӕгтимӕ ма цавӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ӕвзӕры дӕхи куыд хъӕуы цӕрӕджы чи батыхсын кӕна ахӕм хабӕрттимӕ? Герман ӕрдӕбон нӕ загътам, тынг бирӕ туристтӕ цӕуынц дзӕппӕзтӕм. Ӕмӕ хъӕуы уынгтӕ сты Асфальтгонд не сты. Ӕмӕ дзы машинӕтӕ куы фӕцӕуынц, уӕд рыг сӕ сӕрыл сисынц ӕмӕ адӕм фосы рыгӕй тыхсынц. Уортӕ дзы Советон Цӕдисы заман совхозмӕ нӕм куы уыдис, уӕд скодтой асфальт. Мӕнӕ дзӕппӕзтӕй Дӕргъӕвсы кӕронмӕ ӕмӕ рӕстӕг дӕр йӕхион кӕны, ныдзыхъхъытӕй, ныппырхытӕ ис. Ӕмӕ мӕнӕ ацы аз нӕм Дорожный комитеты сӕргълӕууӕг Цорийы-фырт мӕ бахатыдыстӕм ӕмӕ нын баххуыс кодта ӕмӕ йӕ дзӕппӕзтӕй уӕртӕ уӕллаг донзӕгӕн ӕмӕ афтӕ хины дон скӕлы хид иннӕ хидмӕ скодтой. Фӕлӕ хъӕуӕн йӕхи хуылфы Сын се хцайы фӕрӕзтӕ нал сфаг сты. Сӕ асфальт нӕм уым хъӕу фӕлӕууыди, стӕй йӕ уӕд раластой, хъӕуы астӕу нӕ кондӕй баззадис. Асфальт фӕстӕмӕ бавгӕдтой ӕмӕ йӕ ласгӕ? Нӕ, асфальт нал баластой. Кӕй баластой, уый сӕвӕрдтой, фӕлӕ иу фӕстӕ, куыд загътон, дзӕппӕзтӕй Уӕллаг доны хиды онг сӕвӕрдтой, уырдыгӕй фалӕмӕ ӕнӕвӕрдӕй баззадис. Ныр нын зӕрдӕ вӕрынц, мӕнӕ фидӕн азӕй кӕй скӕндзысты хъӕуы хуылф асфальт, цӕмӕй адӕм уыцырдыгӕй фервӕзой. Хорз. Бузныг, Владимир. Брӕтты хабарыл ма иннӕ фарстатыл та ӕрдзурдзыстӕм рекламӕйы фӕстӕ. Телеканал Ирыстоны сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ. Абон не студийы уазӕг у Дӕргъӕвсы администрацийы сӕргълӕууӕг Бадтиаты Владимир. Ӕмӕ цалынмӕ нӕ ныхасмӕ нырӕхстыстӕм, уӕдмӕ мах ныртӕккӕ ныхасы бар ратдзыстӕм нӕ телевизормӕ кӕсӕгӕн. Куыд мын загътой, афтӕмӕй нӕм ӕрбадзырдтой телефонӕй ӕмӕ йын дӕттын ныхасы бар. Алло, дӕ изӕр хорз, хъусӕм дӕм? Дӕ изӕр хорз. Де изӕр хорз. Иу фарстиат мӕм ис. Еусы хъӕуы бар Еусы хъӕуы Джоргуыбайы бӕрӕгбон цӕй тыххӕй фӕразын? Иу хатт ма йӕ дӕ фарста зӕгъ. Еусы хъӕуы Джоргуыбайы бӕрӕгбон куыд фӕаразынц? А, бӕрӕгбоны дзы цы фӕаразынц, зӕгъыс? Хорз, бузныг. Бузныг дӕ фарстайӕн. Адӕмы тыхсын кӕны Дӕргъӕвсы лӕгты дзуармӕ кувӕн къуыри йе цы фӕаразынц? Ирыстоны иннӕ хъӕутӕм куыд у, Дӕргъӕвс дӕр афтӕ кувынц, курынц, фӕдзӕхсынц сӕ кӕстӕрты Уастырджийыл. Ерзахӕм цавӕрдӕр хицӕндзинӕдтӕ йе дзырдӕн зӕгъӕм, иннӕ хъӕуты кӕй нӕ кӕнынц, кӕй нӕ бӕрӕг кӕнынц, ахӕм мӕнӕ ӕрмӕстдӕр дӕргъӕвсаг цавӕрдӕр ӕгъдау фӕзилӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕй дзы исты? Фернӕг загътон, кувӕндон дзы ис Уастырджийы кувӕндон, Джоргуыбамӕ аргӕвдынц гал. Кӕмӕн куыд йӕ къух ӕфта, чи гал аргӕвды, чи фыс аргӕвды. Нӕлгоймӕгтӕ ссӕуынц кувӕндонмӕ? Нӕлгоймӕгтӕ ссӕуынц изӕрӕй Уастырджийы кувӕн бынатмӕ. Уым фӕкувынц, бафӕдзӕхсынц сӕ кӕстӕрты. Мордӕм ссӕуынц уымӕ дзуарылӕгимӕ, фысымдӕр ӕй хонынц, нӕ уыимӕ ӕви Дзуарлӕгтӕ уым вӕййынц, уым дзуары бын йӕхи бын дӕр кусарт вӕййы, бӕгӕны дзы вӕййы. Сӕ кувинӕгтимӕ ссӕуынц сӕ мысайнӕгтӕ, сӕвӕрынц, сӕхи бафӕдзӕхсынц. Ома, кӕд ма нӕм кӕсӕнӕй телевизормӕ кӕсӕг, уӕд иннӕ рӕтты куыд у, уымӕй уӕлдай нӕ хицӕн кӕны. Дӕргъӕвсы цы бӕрӕгбон саразынц, уый дӕр. Нӕ зӕрдӕ дары ӕмӕ дын дӕ фарстӕн дзуапп радта. Дарддӕр, Владимир, уӕд мах кӕнӕм нӕ программӕйы куыст, нӕ ныхас дарддӕр цӕуы адӕмы цы тыхсын кӕны, уый бырӕтты фарста дӕр. Нӕ Фӕзыхъӕумӕ Ламардоны цӕрджытӕ ӕрдӕбон ын загътой, машинӕ кӕддӕр дыууӕ къуыри размӕ уыди, ныр ӕй уынгӕ дӕр нал кӕнынц, зӕгъгӕ. Уыцы фарста та лыггонд куыд цӕуы? Уый уыцы машинӕ мӕнӕ экологийы министр чи у, уый нӕм ӕрбарвыста, уымӕй размӕ нӕм волонтертӕ уыдысты ӕмӕ нын зӕрдӕ бавӕрдтой, зӕрдӕ бавӕрдтой, нӕ фӕлӕ бафӕлварӕм, куыд уыдзӕнис йӕ хабар, зӕгъгӕ, Дӕргъӕвсгом у дард ран. Ӕрвӕбонӕй загътон, нӕ фӕндаг у Фиййагдоныл. Йӕ 70 километр у Дзӕуджыхъӕумӕ Дӕргъӕвсгомӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ бырӕтты ласын Дзӕуджыхъӕумӕ стыр хӕрдзтӕ йыл цӕуы. Ӕмӕ бафӕлварӕм, куыд рауайдзӕни, зӕгъгӕ, ӕмӕ иу мӕйы бӕрц бафӕлвӕрстам. Ну, йӕ хӕрдзтӕ сты бирӕ, ӕмӕ Дӕргъӕвсы хъӕуы кӕрон дзы дзыхъхъ къахт ис, ӕмӕ сӕ уырдӕм ласӕм. Адӕм сӕ сӕхӕдӕг ласынц? Адӕм сӕхӕдӕг. Ну, администрацийы бон уый бӕрц нӕу, цӕмӕй нӕм машинӕ уа. Машинӕ куы уа, уӕд ын хъӕуы, чи йыл куса, уымӕн фидын, хъӕуы йын артаг, хъӕуы йын зилын машинӕмӕ ӕмӕ навналынтӕ уыйбӕрц нӕма сты. Районы хицауад дӕр нын зонынц нӕ уавӕр ӕмӕ гӕнӕн куы уа, ууыл дӕр бакусдзыстӕм, фӕлӕ абоны бон сӕ алчидӕр йӕхӕдӕг еуырдӕм ласы. Ну, зын у, Ерфӕзы хъӕу Джимарат еттын зындӕр у, Дӕргъӕвсы уӕддӕр хӕстӕгдӕр у, фӕлӕ Фӕзыхъӕуӕй цӕмӕй уырдӕм ӕрласой, уӕддӕр 4 километры дӕр. Мод машинӕ кӕмӕн нӕй, уыдон та куыд ласынц сӕ брӕттӕ? Мын раздӕр нӕ фыдӕлтӕм куыд уыдис, кӕрӕдзи уӕлхъус-иу куыд балӕууыдысты, кӕмӕ ис, уымӕ сӕ баэт кӕнынц ӕмӕ сӕ афтӕмӕй хӕццӕ кӕнынц. Мод раздӕр нӕ фыдӕлтӕм уыди бӕхтӕ, уӕрдӕттӕ, ахӕм хабар дзы нӕй? Ну, хъыгагӕн, ныртӕккӕ дыууын фыццӕгӕм ӕнус. Уӕрдӕттӕй дзы афтӕ ничиуал пайда кӕны. Фылдӕр машинӕтӕ, трактортӕ. Ноджы ма афтӕ загътай, ӕмӕ нырма нӕ къух уыйбӕрц нӕ амоны, ӕмӕ план кӕнут ма цавӕр рӕстӕгмӕ амонын райдайдзӕн уӕ къух афтӕ, цӕмӕй хъӕуты зила машинӕ ма уын ласа брӕттӕ? Ну, ерӕй куыд зӕгъон, архайӕм ыл, ерын куыд рауайдзӕнис, ну, куы йӕ загътон, бирӕ хардзыл цӕуы. Адӕймаг цӕмӕй куса, уый тыххӕй йын мызд фидын хъӕуы. Машинӕ цӕмӕй йӕхӕдӕг куса, уый тыххӕй йын артаг хъӕуы. Машинӕ сӕтгӕ кӕны, зилын ӕм хъӕуы. Ӕмӕ нӕма уыдон нӕм къухы нӕма ӕфты, уыйбӕрц навналӕнтӕ не сты. Районы ххуыс уӕ хъӕуы? Районы ххуыс дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ кард район дӕр рауайдзӕн, кӕд ныр республикӕ нӕм куы нӕ фӕкӕсой, уыцы фарста хӕстӕг рӕстӕджы афтӕ нал кӕндзыстӕм. Бамбӕрстон. Дарддӕр иннӕ видеоӕрмӕгмӕ бакӕсдзыстӕм. Ныртӕккӕ уый та у Ламардон ӕмӕ Фӕзыхъӕуӕй. Цы тыхсын кӕны уымы цӕрджыты? Табуафси, кӕсӕм. Ламардонӕй Дӕргъӕвсмӕ 4 километры йеддӕмӕ нӕй. Хъӕу хауы Дӕргъӕвсы администрацимӕ. Фӕлӕ сӕ уавӕртӕ бынтон иухуызон не сты. Дзырдӕн зӕгъӕм дзы рагӕй лыггӕнинаг у газы фарста. Уый у цӕрджыты ӕппӕты тынг цы тыхсын кӕны, ахӕм хъуыддаг. Хъӕуы мидӕг газ нӕм нӕй. Нӕ хъӕуы. Уомӕй тыхсӕм тынг. Ласгӕ газ нӕм вӕййы бӕлӕтты ӕмӕ уый дӕр ласӕг нын сӕ нӕй. Нӕхӕдӕг нӕхи фӕрӕзтӕй ласӕм газ. Раздӕр нӕм ластой машинӕ, уый мӕм тӕккӕ нал ласынц уый дӕр. Мӕ нӕхӕдӕг дӕлӕг горӕтӕй лас, бӕлон аласӕм, ӕй заправкӕ кӕндзӕн, ӕсты дын ӕй не скӕндзысты та. Рӕстӕмӕ афтид ӕрбахӕццӕ. Ӕнӕуи нӕм мӕнӕ газ уагъди, газ нӕм реуадзӕн хъӕуы, хӕдзӕрттӕм реуадзӕн хъӕуы. Уый тыххӕй аллагимӕ цӕуын хъӕуы, дам, разрешениетты райсын хъӕуы. Иннӕ хъуыддаг та у доны уавӕр. Кӕд хӕтӕлтӕ ног ивд сты, уӕддӕр цӕрджытӕ хъаст кӕнынц, арӕх нӕм дон нӕ вӕййы, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ сӕ хӕдзӕрттӕм суадонӕй фӕхӕссынц. Дон хорз фӕцӕуы иуӕй-иу хатт, фӕлӕ уӕлӕ зӕронд йӕ сӕхгӕдтой, зӕронд водопровод. Ногтӕ дзы сӕвӕрдтой. Мӕ уый байдзаг вӕййы, мӕ уӕд иннӕ дӕр нал фӕцӕуы, нал фӕкӕлйӕм дон. Ӕмӕ уӕд дыгай бонтӕ почти цыгай бонтӕ нӕ донӕй вӕййӕм. Ламардоны цӕрджытӕ сӕ цард фӕхуыздӕр кӕныныл сӕ зӕрдӕ дарынц районы разамындыл. Ӕмбарынц ӕй, бирӕ ахсджиаг фарстатыл бакусын хъӕуы администрацийӕн йӕ бон нӕ цӕуы. Дзуццаты Зӕлинӕ, Куыдзиаты Алинӕ, Тебиаты Аслан, Ӕлбегаты Хетӕг, Ирыстон, ТВ. Владимир, ахӕм хъуыддӕгтӕ, ахӕм хабӕрттӕ Фӕзыхъӕумӕ Ламардонӕй газы тыххӕй уал ӕрныхас кӕнӕм уӕд бӕстондӕр. Афтӕ зӕгъынц, мӕнӕ ам газ цӕуы хӕстӕгдӕр, фӕлӕ йӕ хъӕуы уадзын. Дӕргъӕвсы газ и, фӕлӕ иннӕ хъӕутӕм нӕма бахӕццӕ и. 14 азы Дӕргъӕвсы Дӕргъӕвсгоммӕ газ бахӕццӕ ис Дӕргъӕвсы хъӕумӕ. Гьер иннӕ хъӕутӕ Фӕзыхъӕу, Ламардон, Хъахъхъӕдур, Джимара абон баззадысты ӕнӕ газӕй. Мӕ ныртӕккӕ цӕрджытӕ куыд зӕгъынц, раздӕр нӕм газ Ӕрыдонӕй ластой машинӕйыл, фӕлӕ газы баллонтӕ 10 ӕмӕ 20 азӕй хистӕр кой, уӕд уыдон дӕр нал уадзынц. Дзагкӕн бирӕ фыдбылызтӕ рыздис ӕмӕ уӕ баллонтӕ баивут, зӕгъгӕ, ӕмӕ хъыгагӕн, адӕммӕ цы баллонтӕ ис, уыдон сты хистӕр балӕттӕ. Хистӕр балӕттӕ ома ӕгӕр зӕронд? Ӕгӕр зӕронд балӕттӕ. Ӕмӕ сӕ нал комынц. Уырыссагау зӕгъон, заправкӕгӕн. Ма кӕм балхӕнгӕ ног балӕттӕ кӕм сты? Кӕм сӕ ссарӕн и? Балӕттӕ мӕнӕ базарты ис, дуканиты ис, фӕлӕ зынаргъ сты йӕ хъӕуы цӕрӕг адӕм. Ма цасы иу баллон? 5000-ӕй уӕлӕмӕ. Хистӕр фӕлтӕр сӕ пенсийы капеччытӕй ӕмӕ сын уыйбӕрц сӕвналӕнтӕ нӕ амонынц. Мӕрдыбон куыд загътон, балӕттӕ та сты хистӕртӕ, зӕронд балӕттӕ. Ӕмӕ сӕ уымӕ гӕсгӕ нӕ комынц, нӕ сӕ исынц, ома исты фыдбылыз ӕрцӕуыны бӕсты. Хер, да, цӕмӕй уыцы хъӕутӕм схӕццӕ уа газ, Уый ма хосхӕтӕлты адаргъ кӕнын хъӕуы, суадзын хъӕуы 12 километры фондз хъӕуы дӕр, цӕмӕй газ фӕзына, уый тыххӕй. Ӕнӕуый дӕргъӕвсӕн йӕхи хъӕуӕн йӕхи хуылфы алы хӕдзары рӕзты дӕр газ цӕуы. Ну, цӕмӕй йӕ мидӕмӕ бауадзой, та адӕймагӕн уже йӕхицӕй аразгӕ у. Йӕхӕдӕг хъуамӕ бафида. Мама, ахӕм хӕдзӕрттӕй дӕргъӕвсы газ кӕмӕн ӕй, ахӕмтӕ? Ис. Сӕ фылдӕр рдӕг, зӕгъгӕ, зӕгъон, ӕвӕццӕгӕн, нӕ фӕрӕдидзынӕн. Сӕ фылдӕр рдӕг сты ӕнӕгазӕй. Мӕн адӕм нӕма бауагътой. Къуылымпы кӕн ӕрмӕстдӕр ӕхца сӕм фаг кӕй нӕ, уый тыххӕй. Ӕхцайы фӕрӕзтӕ. Мӕ уӕд ӕндзарынц сугӕй ӕмӕ мӕнӕ цы баллоны газтӕй. Суг ӕмӕ мӕнӕ газы баллон. Мӕ мад ӕргъӕвсы кӕмӕн ӕй уыдон дӕр уымӕй тыхсынц, йе иннӕ хъӕуты цӕрджытӕ дӕр тынг лӕгъстӕ кӕнынц. Ӕмӕ ацы зындзинад зонынц районы хицауад дӕр, республикӕйы сӕргълӕууӕг дӕр. Ныфс мын ӕвӕрдтой, иууылдӕр кӕй бакусдзыстӕм ӕмӕ мӕ зӕрдӕ дарын хӕстӕгдӕр дыууӕ-ӕртӕ азмӕ хъӕутӕм дӕр кӕй схӕццӕ уыдзӕнис. Мӕнӕ уый ацы фарста у тынг ахсджиаг, нӕ доны фарста дӕр. Уымӕн ӕмӕ иугӕр дзурӕм, цӕмӕй туристты ӕргом раздахӕм нӕ хӕххон хъӕутӕм, нӕ, уый тыххӕй дзы хъуамӕ газ дӕр уа, хъуамӕ дзы дон дӕр, къуылымпыдзинӕдтӕ дзы хъуамӕ ма уа электрон тыхимӕ дӕр. Фӕлӕ куыд зонын, афтӕмӕй электрон тыхимӕ уыцы рӕтты къуылымпыдзинад нӕ вӕййы, нӕ? Электрон тыхимӕ нын иу хъӕу ис къуылымпыдзинад, уый у Хъахъхъӕдур. Хъахъхъӕдурмӕ электрон тых цӕуы Фӕзыхъӕуы трансформаторӕй. Ӕмӕ йӕ телты дӕргъвӕтиндзинад у бирӕ, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ хъару Хъахъхъӕдур уыйбӕрц нал вӕййы. Ӕмӕ йе рцӕрджытӕ куыд фӕзӕгъынц, хаттӕй-хатт дам нӕм афтӕ вӕййы, ӕмӕ цалынмӕ холодильник нӕ ахуыссын кӕнай, уӕдмӕ телевизор нӕ кусы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мӕнӕ уый тыххӕй дӕр писмо барвыстон Ростелеком, Ростелекомы, фӕлӕ электрон Севкабэнергомӕ, цӕмӕй нӕм фӕкӕсой ӕмӕ Хъахъхъӕдур хъӕу дӕр трансформатор ӕвӕрд ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Иннӕ хъӕуты рухсимӕ къуылымпыдзинад нӕй. Владимир, бастдзинады кой дзӕгъӕлы не скодтай, ӕвӕццӕгӕн, дзӕгъӕлы не срӕдыдтӕ, нӕ? Ногӕй та рахиздзыстӕм туристтӕм дӕр, бынӕттон цӕрджытӕм дӕр, стӕй дзы рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ чи фӕцӕры, уыдонӕй дӕр. Бирӕтӕ хъаст кӕнынц, ома дзы бастдзинад вӕййы ӕвзӕр. Дӕргъӕвсы ма дзӕбӕх вӕййы, уый дӕр цавӕрдӕр рӕттӕ ссарын фӕхъӕуы, цӕмӕй бастдзинад ӕрцахса ӕмӕ дзыппыдаргӕ телефонтӕй дӕ бон адзурын уа искӕмӕ искуыдӕм. Куыд у хъуыддаг уым, уымӕн ӕмӕ бастдзинады оператортӕ чи сты, нӕ, уыдон хоххъӕутӕм бынтон ӕхсызгонӕй нӕ фӕцӕуынц. Ам та уавӕр куыд у? Исты зӕрдӕ уын ӕвӕрынц, ома Дӕргъӕвсы администрацийы ӕмӕ уырдӕм цы хъӕутӕ хауынц, уым уавӕр фӕхуыздӕр уыдзӕн. Ахӕм гӕнӕн дзы ис? Хер ацы бастдзинады тыххӕй дыууӕ азы размӕ уыдтӕн Билайны кусджытӕм. Семӕ ныхас кодтон Дӕргъӕвсгомӕн йӕ уавӕр афтӕ у, ӕмӕ Дӕргъӕвсӕн йӕхи хуылфы бастдзинад хорз ахсы. Фӕлӕ Эролы Ламардоны куы райсӕм Джимарӕй, уӕд дзы хъӕуы бынат агурын, цӕмӕй дзыппыдаргӕ телефонӕй адзурай уый тыххӕй. Алы рӕтты нӕ ахсы. Мидӕгрӕбынмӕ тынг бирӕ туристтӕ цӕуы, уыдон дӕр хъаст фӕкӕнынц, бастдзинад нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йод бацыдтӕн Билайны хицауадмӕ ӕмӕ уыдонимӕ куы ныхас кодтон, мӕм нӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕмӕй цы хӕрдзтӕ хъуамӕ схардз кӕной, цы хцайы фӕрӕзтӕ дзы сӕвӕрой, уыдон хъуамӕ авдазмӕ фӕстӕмӕ раздахой, зӕгъгӕ. Ӕмӕ мын мӕнмӕ куыд бамбарын кодтой, афтӕ дзы уыцы иу рӕстӕг хъуамӕ пайда кӕной уыцы бастдзинадӕй 2000 адӕймаджы. Фер хӕхбӕсты уыйбӕрц адӕм кӕцӕй уыдзӕнис. Фер махмӕ хосы бастдзинады тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, республикӕ куы нӕ фӕкӕсой, республикӕйы хицауады уымӕн дӕр махӕн нӕхи бон ницы бауыдзӕнис. Ӕз ӕй куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕрдзы цӕргӕ та кӕны хистӕр фӕлтӕр адӕм ӕмӕ йӕ мӕнӕ тагъд ӕххуысы машинӕмӕ бадзурын исты бахъуыди, зӕгъгӕ, уӕд кӕм агурдзӕн рынчын адӕймаг, цӕмӕй фӕхабар кӕна ӕмӕ нӕм февзӕри, зӕгъгӕ. Ма дзы науи телефонтӕ ничуал дарӕм, ӕнӕ хӕтӕлтӕй? Ӕнӕуи телефон нӕм Дӕргъӕвсгомы нӕй. Федтам дзы, ӕдде автомат кӕй хонынц, уый, ахӕм телефон. Ӕртӕккӕ ма автоматӕй чи кусы, чи пайда кӕны, иууылдӕр дзурынц дзыппыдаргӕ телефонтӕй. Уый у, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сӕвӕрдтой дзыппыдаргӕ телефон кӕмӕн кӕнӕ бастдзинад дзы кӕй нӕй рӕстмӕ, йӕ уый тыххӕй. Ома науи кусгӕ йедтӕ кӕны? Кусгӕ кӕнынц, фӕлӕ дзы мӕнӕ исчи пайда кӕны, зӕгъгӕ, дзы ахӕм нӕ федтон. Уый дӕр, хъыгагӕн, нау искӕй куы бахъӕуа, кусгӕ кӕнӕд ӕмӕ искӕй кӕд бахъӕуа, уӕд дзы спайда кӕндзысты. Уый уыцы дзырдӕн ӕмӕ иугӕр дзы афтӕ тагъд нӕма сараздзысты дзыппыдаргӕ телефонты бастдзинад, 2000 адӕймаджы уым цӕрын кӕд райдайдзӕни. Тынг дызӕрдыггаг фарста у уый. Иугӕр ахӕм домӕн сӕвӕрдтой, кӕд дзы хъуамӕ цӕра 2000 адӕймаджы. Сымах та афтӕ зӕгъут, ӕмӕ дзы бирӕ къаддӕр адӕм цӕры. Коммерцийы хабӕрттӕ афтӕ сты, ӕмӕ адӕмы куыд фӕнды, афтӕ сын рауайы. Ныртӕккӕ мах нӕ ныхас форомдзыстӕм чысыл рӕстӕгмӕ, цалдӕр минут фӕстӕ бакӕсӕм рекламӕ, уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм не студимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, сымах кӕсут программӕмӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ абон дзурӕм Дӕргъӕвсыл, хохы Дӕргъӕвсыл. Не студийы уазӕг та у хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Бӕттиаты Владимир. Владимир, дзурӕм дарддӕр адӕмы стыхсын кӕны, хъӕутӕ куыд цӕрынц, Дӕргъӕвсы администрацимӕ хауы фондз хъӕуы, уыдон цы уавӕры сты, куыд сты, цы сты, уыдоныл бӕстон дзурӕм нӕ. Ӕмӕ нын куыд радзырдтат, куыд зонӕм, афтӕмӕй уынгты цырӕгътӕ дӕр уыдон сты, ӕппӕт хъӕуты цы фӕтыхсын кӕны, ахӕм фарстатӕй иу. Ламардоны сӕвӕрдтой цырӕгътӕ, фӕлӕ ма цавӕрдӕр кӕцы хъӕутӕм сты цырӕгътӕ сӕвӕринаг фарста лыггонд куыд ӕрцӕудзӕни ӕмӕ кӕд? Дӕргъӕвсӕй райдайӕм. Дӕргъӕвсы хъӕуы рухсыты хабар бакодтам, адӕм кӕм цӕрынц, уыцы уынгты. Скодтам рухс фынддӕсӕм азы, стӕй уӕд Фӕзыхъӕуы уынгты рухс скодтам. Фӕлӕ Фӕзыхъӕуӕн дӕр афтӕ хабар рауад, ӕрдӕбон мӕнӕ рухсы тыххӕй куы ныхас кодтам, Хъахъхъӕдурмӕ Фӕзыхъӕуӕй цӕуы, зӕгъгӕ, ӕмӕ хир трансформатор кӕм ис, уымӕн йӕ галиу фарсырдыгӕй чи цал фондз хӕдзармӕ дзы баззадис, кӕм цӕрынц, уыдоны раз рухс нӕй. Мӕнӕ уыцы хабар тыххӕй, ома йӕ хъару фаг нӕ кӕны, зӕгъгӕ. Вот. Ныр Ламардоны мӕ мӕнӕ Дӕргъӕвсы уӕлӕсых, зӕгъгӕ, хонӕм уыцы уынгты та мӕнӕ ацы аз скодтам рухс ӕмӕ афтӕ куы зӕгъон, йӕ 70% Дӕргъӕвсгомӕн рухсӕй Рухсгонд уже год ӕвӕццӕгӕн мӕ нӕ фӕрӕдидзынӕн. Ну, вӕййы дзы афтӕ, кӕцыдӕр цырӕгътӕ дзы басудзынц, ивын сӕ фӕхъӕуы. Фӕлӕ рухс исӕгӕн бон зӕгъӕн у, абоны бон нырма уӕлӕ Джимарамӕ сӕ цырӕгътӕ сыгъдысты, уыдон баивын хъӕуы. Ӕмӕ Ерма иннӕ ран та кӕм нал и, уым та каст цӕудзӕни трансформатор ивд кӕд ӕрцӕудзӕн, уымӕ? Уыцы трансформатор нӕ тынг къуылымпы кӕны. Ӕмӕ ӕрдӕбон загътон, зӕрдӕ мын бавӕрдтой, фӕлӕ зӕрдӕ бавӕрын ӕмӕ скӕнын кӕд уыдзӕнис. Стӕй Ну, ӕмгъуыд дӕр архайдзыстӕм, зӕгъын. цӕмӕй сын ӕвӕрд ӕрцӕуа ӕмӕ цӕмӕй уже нӕ махӕн дӕр нӕ бон кусын уа, уый тыххӕй. Ноджы ма хохы хъӕуты уӕлдай ахсджиагдӕр цӕмӕ вӕййы, цӕмӕй уынгты цырагъ уа, уый. Хохы хъӕуты хӕстӕг вӕййынц хӕхтӕм, хъӕдтӕм ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уым та цӕрынц сырдтӕ, тугдзых бирӕгътӕ ӕмӕ афтӕ ӕмӕ ӕндӕр сырдтӕ. Нӕ? Ныртӕккӕ уый тыххӕй дзӕгъӕлы не сдзырдтон, бакӕсдзыстӕм нӕ сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ. Бирӕгътӕ куыд хъыгдарынц Дӕргъӕвсы цӕрджыты? Табуафси кӕсӕм. Иу ӕнусы дӕр хӕххон хъӕуты цард ӕнцон никуы уыд. Уӕвгӕ, хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы сыгъзӕрин уыдысты советон дуджы азтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕмӕ абон дӕр лыггӕнинаг уыди, хъӕддаг сырдтӕ хъӕутӕм кӕй ӕрцӕуынц, уыцы хъуыддаг. Дӕргъӕвсы цӕрджытӕ бирӕгътӕй канд сӕ фосӕн нӕ тӕрсынц, фӕлӕ ма сӕхицӕн дӕр. Ӕдасдзинады фарста дзы у фыццаградонтӕй иу. Ӕрмӕст цӕмӕдӕр гӕсгӕ рохуаты аззайы, кӕнӕ та йӕм къухтӕ нӕма баххӕссыдысты. Бирӕгътӕ тынг сарӕх сты. Афтӕ хӕдзӕрттӕм лӕбурынц, куы иу хӕдзармӕ лӕбурынц. Ермахӕй ацы аз авд фысыны аргӕвстой, скъӕтмӕ балӕбурдтой мӕ афтӕмӕй. Ӕхсӕвыгон зедтӕмӕ акӕсын нал уыдзӕни, алчидӕр тӕрсы. Цӕрджытӕ куыд дзурынц, афтӕмӕй бирӕ хӕттыты федтой бирӕгъты къӕдзӕхы рагъыл, нымайгӕ дӕр ма сӕ бакодтой. Ӕхсӕрдӕсӕй дзы къаддӕр нӕ федтой. Сӕ фӕдтӕм гӕсгӕ ӕрзылдысты Фӕзыхъӕуыл, Ламардоныл ӕмӕ Дӕргъӕвсыл, ӕрхӕццӕ сты суанг хъӕуы астӕумӕ. О-хо-хо-хо, бирӕгътӕ мӕнӕ ӕмӕ мӕ тӕккӕ сугсӕттӕны цуры сӕрды мӕ род бахордтой мӕ хӕдзарӕй 20 метр. Бирӕгъ ӕмӕ шакал уымӕй хъуаг не сты. Уыдон нӕм хорз кӕсынц. Уыдон дӕр цӕрын хъӕуы. Ӕххормагӕй мӕлой. Хъӕуы ис сывӕллӕттӕ ӕмӕ хистӕр кары цӕрджытӕ дӕр. Ахӕм уавӕрты тас у изӕрыгон уынгмӕ рахизын. Адӕймаг та кӕм сыхагмӕ бауайы, кӕм куысты афӕстиат вӕййы. Хъӕуы цӕрджыты ӕххуыс хъӕуы тугдзых сырдты ныхмӕ тох кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ахӕм уавӕрты цӕрын тӕссаг у. Къуымӕллӕгаты Фатимӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстон ТВ. Ахӕм хабӕртты дӕргъӕвсы тугдзых бирӕгътимӕ, стӕй хъӕддаг куыйтимӕ нӕ. Цӕгӕйдӕр афтӕ ахсджиаг у фарста нӕ. Ӕдӕппӕтӕй уый нын иу сылгоймаг радзырдта, ома сӕ хӕдзарӕй авд фысы фӕхъуыди, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕ цавӕрдӕр иумӕйаг бӕрӕггӕнӕнтӕ ис. Цал фосы дзы фесӕфти, уый. Хъыгагӕн, Люда ӕцӕгӕйдӕр хабар афтӕ у. Ӕрдзы фӕстаг рӕстӕг Дӕргъӕвсгомы, Дӕргъӕвсгомы нывыл Дӕргъӕвсгомы фысфосӕй 10 ӕмӕ 20 фысӕй фылдӕр бахордтой бирӕгътӕ. Иу 10-15 та родтӕ бахордтой. Уымӕй афтӕ ӕдзӕсгом цыдгӕнӕн райдыдтой. Фермӕ нырдӕбон цы сылгоймаг дзырдта, Къуымӕллӕггаты Фатимӕ сӕ фосы бынатмӕ сын ӕхсӕвы бабырстой ӕмӕ сын сӕ хом аргӕвстой. Бежаты уыдон дӕр Олафӕзыхъӕу цӕрынц, уыдонӕн дӕр афтӕ сӕ фосдарӕн бынатмӕ бацыдысты ӕхсӕвы ӕмӕ сын сӕ фыстӕ уым бахордтой. Джимарайы уылы Уарзиаты Ӕхсар йӕ роды иннӕ цӕхӕрадоны бахордтой. Ахӕм дӕнцӕгтӕ дзы бирӕ ис, уӕдӕ Дӕргъӕвсы уӕлӕ уӕрдӕбон уӕлӕ сых кӕм загътам, Бӕттиаты Эльбрус йӕ фысфос цӕхӕрадонмӕ рауагъта хъӕугӕрон ӕмӕ йын дзы бон сихорафон. Мӕ уый дӕумӕ гӕсгӕ цӕимӕ баст у? Афтӕ дзӕсгом цыд кӕнын цӕмӕ райдыдтой? Уымӕн куыд зӕгъон, ахӕм зымӕг дӕр нӕма у, мӕнӕ сын хӕринаг нал ис, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн сбирӕ сты, уыдон дӕр ӕмӕ хъӕды сӕхи фаг хӕринаг нал арынц. Ӕмӕ мӕнӕ цуангӕнӕн гӕнджытӕм бахат бадзырдтам, мӕнӕ фӕкӕсут нӕм, хъӕддаг сырдтӕ нӕ хъыгдарынц адӕмы, ӕрбацӕуынц, фӕцуан кӕнынц, маргӕ дӕр дзы акӕнынц, фӕлӕ мӕнӕ Иу ӕртӕ къуырийы размӕ уыдысты, сӕ размӕ бабадтысты, иннӕтӕ сыл гай ракодтой ӕмӕ сын сӕ сӕртӕ алыгъдысты. Банымадтой дзы 12 бирӕгъы ӕмӕ Мер мӕнӕ Битары фырт сӕ разамонӕг, уыимӕ ныхас кодтон ӕмӕ, дам, мӕнӕ гыццыл мит рауара ӕмӕ цӕмӕй сӕ фӕд сын арой ӕмӕ цы исты кӕнын сын хъӕуы, марын сӕ хъӕуы, адӕм тынг хъыгдарынц. Ныр мын ӕрдӕбон дзы иу нӕлгоймаг загъта, Токаты Рамазан тагъд нӕхимӕ бавналдзысты. Мэр уымӕй тӕссаг у, но уый адӕмы дӕр кӕй бавналой. Стӕй дзы ахӕм цаутӕ нӕма ӕрцыди Хуыцау хорзмӕ, нӕ? Ахӕм табу Хуыцауӕн, ахӕм цаутӕ дзы нӕма не рцыдис. Ну, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм, ахӕм цаутӕ дзы кӕй не рцӕудзӕн, стӕй зымӕг дӕр уже мӕнӕ зымӕг ралӕуди, зӕгъгӕ йын зӕгъӕн ис. Мӕнӕ фыццаг мит ӕмӕ уӕд цасыл фӕстӕмӕ цуангӕн райдайдзысты, мӕнӕ зӕрдӕ дарӕм, кӕй сӕ скуынӕг кӕндзысты. Мӕнӕ уырыссагау сакал чи у, хъӕддаг куыйтӕ, ӕхсӕвы хъӕуты алыварс сӕууасыны Ирк цал азы афтӕ сси? Фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы? Ну, фӕстаг дыууӕ-ӕртӕ азы. Цӕмӕндӕр сбирӕ сты. Германы Советон Цӕдисы заман сын-иу марг ныккодтой бирӕгътӕн. Дзидзайыл маргмӕ-иу сын ӕй ныууагътой. Чи-иу ныккодта, уый адӕм сӕхӕдӕг? Адӕм нӕ, цуанӕттӕ. Фӕлӕ ӕртӕккӕ уыцы марг кӕм нал уадзынц. Мӕрдыбон загътон цуанӕттӕм бадзырдтам, фӕкӕсут нӕм, зӕгъгӕ. Ӕрбацӕуынц, фӕлӕ сӕ къух, маргӕ дӕр дзы акӕнынц, фӕлӕ уыйбӕрц сӕ къухы не фты. Ахӕм фарста уыди Хъӕрмӕдоны дӕр. Хохы нӕ, уым дӕр цӕрджытӕ иумӕ тӕхсынц, ӕмӕ суанг кӕртмӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзар дзы ис, ӕмӕ кӕртмӕ ӕрбацӕуынц ӕдӕрсгӕйӕ, хивӕндӕй мӕ фӕуазынц мӕ адӕмы фӕхъыгдарынц сывӕллӕттӕ ӕмӕ рацӕуын дӕр тӕрсгӕ уӕвгӕ канд сывӕллӕттӕ нӕ, фӕлӕ цӕрджытӕ се ппӕт дӕр. Фӕлӕ Владимир раздӕр азты нӕ адӕммӕ сӕхимӕ уыди хӕцӕнгарз дӕр. Ныртӕккӕ закъонмӕ гӕсгӕ хӕцӕнгарз дарӕн нӕй, регистрацигонд дын куы нӕ уа, уӕд. Ёсы хъуыддаг дӕр раздӕр лӕгъз кодта ёс фарста. Ӕмӕ хӕцӕнгарз ӕнӕ регистрацийӕ дарӕн куы уыди, уӕд адӕм-иу сӕхӕдӕг цӕрджытӕ уыцы бирӕгъты мардтой мӕйнӕ сырдты. Куыд уыди хабар? Хер ӕртӕккӕ дзы йӕхимӕ закъонмӕ гӕсгӕ хӕцӕнгарз кӕм ис, ахӕм адӕмтӕ дӕр нӕм ис. Уыдон дӕр цуанӕттимӕ, ну, ома цуанӕттӕ ӕрбадзысты ӕмӕ сӕхӕдӕг комы цӕрджытӕ дӕр сын ӕххуыс фӕкӕнынц, иумӕ ацӕуынц, сӕ размӕ бабадынц, цуан сыл кӕнынц, иумӕ вӕййынц. Фӕлӕ сын сӕ къухы уыйбӕрц нӕ бафты. Бирӕгъ Хин у, мӕ зондджын. Стӕй уымӕн йӕ авналӕнтӕ фылдӕр сты адӕймагӕн Дӕргъӕвсы администраци. Уый хицӕн у Хъӕрмӕдон, уыдонӕн та сӕ быдыртӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ фылдӕр сты. Ӕмӕ адон Дӕргъӕвсы бирӕгътӕ сты, уыдон Хъӕрмӕдон ком бирӕгътӕ сты, афтӕ нӕ зӕгъдзынӕ. Уыдон цуан кӕнынц, разил-базил кӕнынц. Ер, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ сын-иу мӕнӕ марг кӕй кодтой, уый пайда, ну, пайда, ома ахадгӕ дӕр уыдис, ӕмӕ уыйбӕрц нӕ кодтой, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕккӕ куыд сбирӕ сты. Ныр 12 бирӕгъ уый уже бал бирӕгътӕ хинц. Уыдон адӕймагыл дӕр искуы куы бамбӕлой хормагӕй, уӕд адӕймагмӕ дӕр бавналдзысты. Тынг ахсджиаг хъуыддаг нӕ зӕрдӕ дарӕм, уымӕ ацы фарстамӕ ӕрдардзысты канд Дӕргъӕвсы нӕ, фӕлӕ иннӕ хъӕуты паддзахадон ӕххуыс цы хъӕуа, ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр домӕнтӕ ӕххӕстгонд куыд цӕуой, афтӕ. Владимир, рахизӕм уӕд мах ныртӕккӕ иннӕ фарстамӕ, ахуырад ӕмӕ культурӕмӕ. Уыцы хъуыддаг куыд ӕвӕрд у Дӕргъӕвсы, уый фендзыстӕм уал фыццаг нӕ видеоӕрмӕгӕй. Уый фӕстӕ раздӕхдзыстӕм ныхасмӕ. Табуафси. Дӕргъӕвсы скъола фондз хъӕуӕн иу ахуырадон бӕстыхай у. Ног зонындзинӕдтӕм уырдӕм фӕцӕуынц Ламардоны, Джимарайы, Фӕзыхъӕу ӕмӕ Хъахъхъӕдуры рӕзгӕ фӕлтӕр. Алы райсом дӕр хъӕутыл ӕрзилы скъолайы автобус. Сывӕллӕтты баласы ахуырты райдайӕнмӕ, стӕй сӕ фӕстӕмӕ дӕр аласы. Ахуырдзаутӕ дзы ӕстӕсеттӕмӕ нӕй. Дӕргъӕвсы скъолайы кусын ахуыргӕнӕгӕй, скъолайы сӕрмӕстдӕр стӕс ахуырдзауы. Мӕнӕ сӕйрагдӕр проблемӕ уый у, мӕнӕм нӕ фаг кӕнынц ахуыргӕнджытӕ. Ӕндӕр афтӕмӕй алцӕмӕй дӕр хӕст стӕм, алцыдӕр нӕм ис. Мӕхӕдӕг ӕрбацыдтӕн Зилгӕйӕ, кусын дзы дыккаг аз. Скъолайы кусы авд адӕймаджы. Сӕхӕдӕг сты ахуыргӕнджытӕ дӕр, ӕфснайджытӕ ӕмӕ хӕринаггӕнджытӕ дӕр. Ахуыргӕнджытӕй цалдӕрӕй ардӕм цӕуынц сыхаг хъӕутӕй. Бӕстыхай чысыл у, фӕлӕ дзы сывӕллӕттӕ ахуыр кӕнынӕн хорз фадӕттӕ ис. Кълӕстӕ сты хъарм. Куыд дын радзырдтой, афтӕмӕй дзы зымӕгон уазал нӕ вӕййы. Уымӕй уӕлдай ма нырыккон домӕнтӕм гӕсгӕ ифтонггонд сты ӕппӕт кусӕнгӕрзтӕй дӕр. Мах фӕндид дӕр нӕ молодежы фӕндид хъист спортмӕ бацӕуын, истӕмӕй нӕхи аиргъӕфсын, фӕлӕ нӕм нӕй бӕргӕ уыцы возможностьтӕ. Мӕнӕ Фиагдонмӕ цӕуын дӕр нӕ хъӕуы, фӕлӕ фӕндӕгтӕ ӕвзӕр сты, стӕй нӕм машинӕ дӕр нӕ вӕййы, чи нӕ аласа, уый. Джызӕлмӕ дӕр ис ацӕуын, фӕлӕ уым дӕр фӕндаг ну, не позволяет. Мӕнӕ бӕргӕ фӕндид ам ист секцитӕ байгом кӕниккой хъӕбысӕй хӕцынӕй, футболӕй. Истӕмӕй нӕхи цӕмӕй ӕргъӕвсӕм, уый. Кӕд скъолайы ахуырадон куыст ма фӕкъуылымпы кӕныныл ӕппӕт хъарутӕй архайынц, уӕддӕр дзы кусджытӕ нӕ фаг кӕны. Уый зыны сывӕллӕтты ахастыл дӕр. Фӕнды сӕ ахуырадон уӕлӕмхасӕн къордтӕм цӕуын. Цӕмӕй чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ наукон, сфӕлдыстадон ӕмӕ спортивон куыст кӕной, уый тыххӕй сӕ ласын хъӕуы быдыры хъӕутӕм. Уыцы гӕнӕн та бирӕ цӕрджытӕм нӕй. Фӕндид мӕ цӕуын кафджытӕм, фӕлӕ нӕм ам скъолайы нӕй. Мӕ ӕрдӕбон искуыдӕм цӕуын уаид? Нӕ. Уый тыххӕй дард нӕм у. Хъӕуы ис культурӕйы хӕдзар дӕр, фӕлӕ дзы кусы ӕрмӕстдӕр дыууӕ адӕймаджы – хицау ӕмӕ аивадон разамонӕг. Сылгоймӕгты фӕсивӕдимӕ архайынц, сӕ бон цас у, уыйбӕрц. Иунӕг бӕрӕгбон дӕр ӕнӕсбӕрӕггӕнгӕйӕ нӕ баззайы. Сӕ сценӕйыл сӕвӕрынц раст кӕфтытӕ ӕмӕ спектакльтӕ дӕр. Фӕлӕ сӕм куыст бӕстонӕй сӕвӕрыны тыххӕй специалисттӕ фаг нӕй. Уӕвгӕ, уый у бирӕ хӕххон хъӕуты лыггӕнинаг фарста. Къуымӕлӕгкаты Фатимӕ, Тебиаты Аслан, Ирыстон ТВ. Владимир, сценӕйы дам сӕвӕрӕм спектакльтӕ дӕр ӕмӕ кӕфтытӕ дӕр кӕмӕн сӕ февдисынц, чи сӕм фӕкӕсы? Хъӕуы цӕрӕг куы нал и, уӕд. Нӕй сӕм исчи ӕрбацӕуы? Ну, хъӕуы цӕрджытӕ нӕхи ком цӕрджытӕ ӕрбацӕуынц бӕрӕгбонмӕ, концерттӕ бацӕттӕ кӕнынц, аивадон куысттӕ. Уыдонмӕ кӕсынмӕ ӕрбацӕуынц. Цы адӕм нӕм и, уыдон. Къуылымпыдзинӕдтӕ иуылдӕр баст сты, адӕм цӕрӕг дзы фаг кӕй нӕй, уый тыххӕй нӕ. Ер сывӕллӕттӕ зӕгъынц, хъӕуы нӕ спортивон секцитӕ, спортивон къордтӕ, чызджыты хъӕуы аивадон, сфӕлдыстадон цавӕрдӕр хиирхӕфсӕн мадзӕлттӕ сын куыд саразой, уый. Цӕмӕй сын и баххуыс кӕнын? Цӕуыл куыд хъуыды кодтат ацы фарста алыг кӕныны тыххӕй? Хер Нӕ скъолайы дыууӕ ком баззадис, ӕртӕ абоны бон дзы ис ӕхсӕрдӕс скъоладзау ӕмӕ аст ахуыргӕнӕджы. Уымӕй дӕр ахуыргӕнджытӕ фаг нӕ кӕнынц? Ахуыргӕнджытӕ ӕртӕккӕ фаг сты, фӕлӕ нӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр цӕуынц алы рӕттӕй. Мын ӕрбабон куыд загъта, зилгӕйӕ йӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд, нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыдис. Кӕддӕр нӕм ахуыргӕнджытӕй дӕр уыдис нӕ фаг кодтой. Ныр мӕнӕ ацы ӕрыгон чызджыты руаджы нӕ ахуыргӕнджыты къуылымпыдзинад нал ис. Фӕлӕ, хъыгагӕн, скъолайы нӕй кружоктӕ, сӕр спортӕй нӕ спортивон секцитӕ нӕм нӕй, кафыны къордтӕй Может, кӕмӕндӕр йӕ зӕрдӕ нывгӕнӕн, зӕгъ, кӕмӕндӕр О, уый загътой, видеормагӕй дӕр ӕй загътой, фӕлӕ сын куыд и баххуыс кӕнӕн? Хер хорз уаид ӕмӕ нӕм ахӕм хъӕппӕрисджын адӕмӕй фӕсивӕдӕй исчи куы фӕкӕсид, стӕй нӕ районы разамонджытӕ дӕр цӕмӕй уыцы фӕсивӕдӕн къуыри иу бон, дыууӕ боны йӕ сӕ хъӕбысӕй хӕцыныл куыд ахуыр кӕной, йӕ сӕ кафыныл куыд ахуыр кӕной. Уавӕртӕ нӕм ис, уыйбӕрц сывӕллӕттӕ не сты. Ис нӕм спортзал, спортзал ис мадты, ис дзы теннис, мӕнӕ стъол теннис. Владимир, ма уыцы хъуыдытимӕ районмӕ дӕ курдиат балӕвӕрдтай? Хъыгагӕн нӕма балӕвӕрдтон, мӕнӕ сын сӕ хабар мӕнӕ къорд куы бацыдис, уӕд семӕ ныхасгӕнгӕ ӕмӕ загътой, фӕндид нӕм ӕмӕ нӕ хӕстӕгдӕр рӕстӕджы ууыл бакусын хъӕуы, цӕмӕй нӕм уыцы къордтӕ фӕзыной. Хорз, Владимир, уӕд нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нӕ ныфс и, хӕстӕгдӕр рӕстӕг цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ ног азы мах фехъусдзыстӕм сымахӕй нӕ сывӕллӕттӕн бар байгом и спортивон къорд дӕр, стӕй не се сфӕлдыстад кӕм равдисой, ахӕм къордтӕ дӕр. Уыйадыл махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны, Владимир. Зӕгъын дӕн бузныг, абон нӕм кӕй суазӕг кодтай, уый тыххӕй. Бузныг сымахӕн дӕр ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕм дӕр мын абон Джоргуылайы кувӕн бон дӕр сты ӕмӕ сӕ сӕ хорзӕх уӕд. Бузныг. Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн та сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзынӕн. Абон не студийы уазӕг уыди Хохы Дӕргъӕвсы администрацийы сӕргълӕууӕг Бодтиаты Владимир. Мы ныхас кодтам Дӕргъӕвсы уавӕрыл. Сымахӕн та зӕгъын ӕз хӕрзизӕр, нӕ ног фембӕлдмӕ къуырийы фӕстӕ.